Esta noche no puedes quitarme el edredón. ¿Cuándo la he robado alguna vez? Entonces la dividimos. No hace falta. Vuelves a robar la manta. Ya tengo una solución. Tómate una Coca-Cola. La aguanto. Suelto un pedo debajo. Este truco funciona. La presiono con la maceta. Ahora puedo dormir tranquilo. Bebo otra vez cola. Suelto otro pedo. Esta vez la aprieto con el armario. Me has obligado tú. Esta vez debería funcionar. La presiono con todas las cosas. ¡Lo logré al fin! ¿Por qué? Mi sueño de anoche olía muy mal.